Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Andrzeju, niegdyś rybaku, a teraz dusz apostole, niech Twoja sieć nas wyłowi z burzliwych świata odmętów. O bracie Piotra, rodzony i równy w śmierci sposobie, jesteście bardziej złączeni przez krzyż niż łono matczyne. O krwi wspólnoto czcigodna, o jednakowa nagrodo, synami stali się krzyża, Kościoła pierwsi ojcowie. Przywiodłeś brata do mistrza, bo rozpoznałeś w nim życie i dla nas bądź przewodnikiem na błogiej drodze zbawienia. Wezwany byłeś przez Pana, by z Piotrem głosić nowinę. Więc dziś daj wszystkim kościołom w Piotrowej zejść się owczarni. Tak blisko jesteś Chrystusa. Dopomóż przeto nam dążyć do tej ojczyzny, gdzie Bogu będziemy śpiewać z radością. Amen. Jednym z dwóch, którzy poszli za Panem, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jednym z dwóch, którzy poszli za Panem, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Chrystus umiłował Andrzeja, który złożył swoje życie w ofierze dla Królestwa Bożego. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana, aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie, błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna, błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce, błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana, niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne, błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody, błogosławcie Pana synowie ludzcy, błogosław Pana Izraelu, Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana, kapłani pańscy. Błogosławcie Pana, słudzy pańscy. Błogosławcie Pana, duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana, święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana, Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Chrystus umiłował Andrzeja, który złożył swoje życie w ofierze dla Królestwa Bożego. Andrzej powiedział do swojego brata Szymona: znaleźliśmy Mesjasza, i przyprowadził go do Jezusa. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Andrzej powiedział do swojego brata Szymona: znaleźliśmy Mesjasza, i przyprowadził go do Jezusa. Nie jesteście już obcymi i przychodniami, ale jesteście współobywatelami świętych i domownikami Boga, zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, gdzie kamieniem węgielnym jest sam Chrystus, Jezus. W Nim zespalana cała budowla rośnie na świętą w Panu świątynię. W Nim i wy także wznosicie się we wspólnym budowaniu, by stanowić mieszkanie Boga przez Ducha. Ustanowiłeś ich pasterzami na całej ziemi. Ustanowiłeś ich pasterzami na całej ziemi. Będą głosić Twoje imię, Panie, na całej ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ustanowiłeś ich pasterzami na całej ziemi. Witaj, dobry krzyżu, weź mnie od ludzi i zwróć mnie Chrystusowi, mistrzowi mojemu, który zawisł na Tobie. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Witaj, dobry krzyżu, weź mnie od ludzi i zwróć mnie Chrystusowi, mistrzowi mojemu, który zawisł na Tobie. Posiadając niebieskie dziedzictwo otrzymane od apostołów, dzięki składajmy naszemu Ojcu za wszystkie Jego dary i wołajmy: Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za stół ciała i krwi Chrystusa, który przekazali nam apostołowie, bo z Niego czerpiemy siłę i życie. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za stół Twojego słowa, zastawiony dla nas przez apostołów, bo przy nim znajdujemy światło i radość. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za Twój święty, zbudowany na fundamencie apostołów, Kościół, bo w nim stajemy się członkami jednego ciała. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Chwała Tobie, Panie, za sakramenty chrztu i pokuty, które powierzyłeś apostołom, bo przez nie oczyszczasz nas z wszystkich grzechów. Chór apostołów wysławia Cię, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, święty Andrzej apostoł był głosicielem Ewangelii i pasterzem Twojego Kościoła. Pokornie Cię prosimy, aby nieustannie wstawiał się za nami przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.